Халӗ хула хыпарӗсем. 2007 ҫулта Раҫҫейре обществӑн вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗсене йӗркелемешкӗн пуҫланӑ. Шупашкарта вӗсен йышӗ 60 яхӑн, Мускав районӗнче кӑна 26. Вӗсен элчисемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев, Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов, Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров ҫавра сӗтел хушшине ҫивӗч ыйтусем сӳтсе яврӗҫ. Ҫичӗ ҫул хушшинче ку е вӑл организаци ӗҫне хаклама пулать. Халӑха хумхантаракан ыйтусене татса парас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ вырӑнти общество хӑйтытӑмлӑхӗсем. Вӗсем хулара, республикӑра иртекен мероприятисене хастар хутшӑннипе Чӑваш Ен кунсерен ҫитӗнӳсем тӑвать. 2014 ҫулта спорт уявне Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума ҫӳллӗ шайра ирттернӗ. Тӑлӑх ачасене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ тата ытти те. Ун пирки Леонид Черкесов тӗплӗ каларӗ. Кашни тус хӑйӗн социальный проектпа пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ну, мӗнле каламалла ӗнтӗ вӑл халӑхпа хула хула влаҫӗсене ҫыхӑнтарса тӑракан орган тӗрӗссипе каласан ҫавӑнпа вӑл орган шутласа тухнине. Мӗнле калас, халӑхӑн мӗнле кашни кун сиксе тӑракан ыйтӑвӗсем нумай. Вӗсем ҫыхӑну тытаҫ пирӗн урлӑ. Ҫурт таврашне илемлетессинчен, урамра тренажерсем лартассинчен пуҫласа спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттересси таран калаҫрӗҫ тӗлпулура. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенчен кулленех ыйтаҫҫӗ ҫак пуҫарусене пурнӑҫлама. Администраци вара кашни пӗрлешӗве ӗҫ тӑрӑх хаклать. Хытӑ ыйтмалла ӗнтӗ вӑл мӗнле каламалла? Яланах хытӑ ыйтсан ҫынсем тӗрӗсрех ӗҫлеҫ, тӗрӗсрех тӑваҫ. Вӑл ыйтӑвӗсем унта нумай, кун пек каласа пӗтерме те ҫук ӗнтӗ вӗсене, потому что каларӑм хула пысӑк, ҫыннисем нумай, ыйтӑвӗсем ялан нумай тухсах тӑраҫ. Вот пӗрремӗш пуҫа кӗрекенни те хальхи самый вот например, ҫавӑн пекех ӗнтӗ вӑл питӗ вӗри ыйту, вӗри шыва вӗри шывпа тивӗҫтерсе тӑрасси, капиталлӑ ремонт тӑвас пирки, пӳртсене тӑвас пирки, унтан ӑшӑ парас пирки, ӑшӑ парас пирки кӑҫал пӗлтӗр август уйӑхӗнче пуҫласа урӑхла меслетпе пуҫланӑ ҫав япаласене. Ҫавӑнпа унта питӗ нумай ыйтусем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев пыл пичкине тикӗт те хушрӗ. Кашни хваттер хуҫи сирӗн ҫинчен пӗлет-и, сире паллать-и терӗ. Шел пулин те, сирӗн хастарлӑх ҫинчен хӑшӗ-пӗри илтмен те, курман та пуль. Ҫавӑнпа халӑхпа ҫыхӑнӑва ан татӑр, сӗнчӗ вӑл. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика.